Pamiarsa, salami puniki baga pariwisata kaandelang antuk nyokong perekonomian Bali. Nanging ring pamarginnyane, krama Bali wantah kadadosang objek sane janten tan sida negdegang manah krama. Itu sudah. Manut Gubernur Bali Wayan Koster, parindikan puniki mangda gelis kaurati tur kadabdabin becik antuk fundamental miwah komprehensif. Koster ngwewehin Bali patut kadabdabin becik mangda sida ngawigunayang potensinyane taler ngicenin kasukertan majeng krama. Punika mawinan kakantenang wenten dimensi baru sane ngranjing ring baga kapariwisataan budaya Bali, sane sampun munggah ring regulasi anyar tur kacumpuin olih DPRD Bali, inggih punika Ranperda indik standar miwah penyelenggaraan kapariwisataan budaya Bali. Kawentenan dimensi baru inucap luire sane ketah kabaos portal satu pintu pariwisata budaya Bali. Parindikan puniki daat kabuatang santukan rauh mangkin, sarana media antuk nglaksanayang promosi langsung transaksi parantaraning hotel sareng agen-agen sane tiosan malarapan antuk digital. Ketua Pansus Ranperda indik standar miwah penyelenggaraan kapariwisataan budaya Bali ring DPRD Bali, Anak Agung Ngurah Adi Ardana maosang, portal satu pintu pariwisata pinaka silih tunggil wenten pamargin kapariwisataan digital budaya Bali. Parindikan inucap sampun munggah ring Ranperda sajeroning nambakin tatanan pelaksanaan kapariwisataan sane anyar utawi new formal for tourism. Bali Post.